Ja, de countdown kuminsá. Bon bini un bia mas ku nos den Tres Or ku Gina, bo bo podcast preferí riba plataforma di Extra. Awe nos tin huntu ku nos señor Wimbert Harto, un gran amigu di nos di hopi tempu. Señor Harto entretanto ta penshonado, e ta visepresidente di e organisashon di penshonado upa, ku ta organisashon di penshonadonan ku ta kobra penshon na APC. Tópiko di basta luna kaba ku ta papiando riba dje i kada be tin laga nos bisa un episodio nobo relashoná ku aov, indeksashon di aov, e diskushonnan andando, diálogo nashonal riba esaki. Penshonadonan ku lo uni nan mes den un unidat, nan ta yanda sosten di sindikatonan i djabièrnè último ta tin un reunion atrobe, e reunion no a bai segun mi kompletamente na agrado señor Hato, bon bini serka nos. Laga nos kuminsá einan mesora. Djabièrnè último despues di e reunion segun mi a sali no muchu no muchu kontento for di e reunion. Chino, danki pa e oportunidat. En bèrdat, ora nos a sali for di e reunion, bo a put'é suave, bo a put'é no muchu kontentu, pero en bèrdat nos tabata hopi rabiá. Nos tabata hopi rabiá pasobra nos a sinti manera kos ku gobièrnu ta tene nos na liña. No ta bisa nos e kosnan manera ta i ta bira nos, bira nos i ta bini nos ta bai pa un tópiko. Pero ta trata otro tópiko ku nos. Te na final nos a disidí ku no, nos no ta sigui papia mas pasobra uno, e ministernan no tabata tei, tantu e minister di SOA tabata den eksterior, anto e minister di finansas a ña den un perkanse ku e no por a asistí i loke nan a manda ta e medewerkernan pa nos, señor Jackson ku ta e consultant finansiero i tambe e sekretario general di e SOA. Nos a sinta papia pasobra nos a pensa ku nos ta bin haña sifrasnan. Loke nos a pidi tabata sifranan serka SVB kon e indexering tin ka den otro, kuantu debe e penshonadonan i ki dia ta paga. Pero loke nos haña presentá nos dilanti ta e mesun historia di ku gobièrnu ke bai oumento. N ta papia over di e indexering. A bin tambe un diskushon n'e momentu ei interpretashon di e lei. Anto nos ta bisa ta un manera tin pa interpretá e lei. E lei ta duidelijk, ta klarito. Nos ta komprendé dikon gobièrnu ta bisa ku nan ta ta interpretá e lei otro. Ora nos a konsultá, nos a pidi un skorsing, nos a bai konsultá huntu i nos a disidí ku no ta bal la pena sigui papia ku e adviseurnan di gobièrnu i nos a bisa nos ke papia ku gobièrnu mes, ku Raad van Minister mes. Anto ora nos a sali bai. I n'e momento ei ora nos a sali nos tabata hopi rabiá i asta nos no a duna prensa palabra. Anto despues nos presidente, señor Martina, a diskulpá su mes p'e hecho ku nos no a para papia ku prensa. Pero dor di ku e grupo tabata asina rabiá, nos a bisa laga nos calm down. Anto ayera, djasabra, e ora ei e risi el papia ku sobrá prensa i el a pidi diskulpa tambe p'e hecho ku nos no a para duna palabra na prensa. Pero nos tabata hopi rabiá pasobra no tabata loke nos ta a pensa ku nos lo a bai logra djabièrnè. Nos no logra kasi nada bo bisa djabièrnè pasobra simplemente e e adviseurnan a bisa nos ku nan punto di bista òf e punto di bista di gobièrnu ta asina aki i e ta kontradisí ku e punto di bista ku nos ta mir'é. Nos ta bisa indexering ta indexering. E lei ta papia klaramente ku na momentu ku tin kresementu ekonómiko real anto bo tin ku indeksá e penshon. E lei no ta papia ku E loke bo tin ku paga mi komo indexering den momento ei, bo ta bai kue pa bo bai dek òf spreid tempunan difísil ku bo ta tin temporada di covid. Ke mi gobièrnu bin ku e argumento ku pa años no ta tin kresementu ekonómiko. Asta ta tin kontrakshon. Ta tin kontrakshon, anto e ora pero a sigui paga e AOV, a sigui paga penshon di bes, nos ta yam'el, anto. El a tin pèrdida. Anto pa kompensá e pèrdida ei ku e ta tin atraves di añanan, e ke usa e kuater añanan ku nos tin di indekseer, derechi riba indekseer, e ke usa e ke usa nan pa kubri e pèrdida ku ta tin. E lei no ta papia di esei. E lei no ta papia nunka ku tin ku tin ekonomische krimp, no, anto ku bo por baha e penshon. Es mas, for di 65 aña ku e fondo ta eksistí, AOV ta eksistí 65 aña, nunka a baha penshon. Nunka, no, no. Nos a pasa den diferente malesa den nos pais, diferente situashon ekonómiko ku tabata malu. No e ninka den su kabes pa baha e penshon nunka. I nunka un bisa si es loke bo a paga bo pasobra situashon ta tan malu, awor ku bo tin ku haña algu, mi ta kompens'é ku esei. Anto esei ta e pensamentu, si si bo tende loke señor Cooper a papia den weekend ei, ta esei ta e argumentashon di gobièrnu. Awor ku tin un di bon, ku ta kuater aña di di bon, en bes di duna e penshonado e manera e lei ta bisa, e ke us'é pa kompensá p'e añanan ku a ta tin malesa ekonómiko, ekonomische krimp, anto ku el a sigui paga e penshon tòg. Anto bo ta mira klaramente ku ta loke un parti ku loke tin skibí den e rapòrt di IMF nan ta aplikando. Sobre den e rapòrt di IMF ku ku IMF a traha pa gobièrnu tokante di AOV a bisa tin pone na un di e paginanan ei ku eigenlijk Segun IMF, mester a baha e penshun e temporada ku ta ta malas na 712 florin. Esei ta temporada di Covid. Temporada di Covid. Temporada di Covid. Pasobra tur hende a entregá ke mende eigenlijk penshonadonan tambe mester entregá. Pero no a por, no por pasobra e lei no ta permití esei. Awor nos, nos ku tabata trahadó a entregá. Gobièrnu a entregá, parlamento a entregá, bo por bisa sektor privá tambe a entregá 12%. Sektor privá a entregá ku sèn. Sí. Trahadó ambtenaarnan a entregá ku dia di vakansi. Etcetera. Sí. Pero en todo caso, nan a entregá 12%, anto despues nan a hañ'é bèk, si despues ku kos a drecha nan a hañ'é bèk. Awor e pretenshon ei gobièrnu tin, pero den lei no ta papia nada di dje. Den lei tin pone si ta tin kresementu ekonómiko den e aña anterior, E siguiente aña bo tin ku paga e indexering. Punt uit. Esei tin pone den e lei. Dus e e interpretashon ku gobièrnu ta duna na e lei i loke manera nos ta para p'e, nos tin un diferensha di opinion einan kardinal. Anto minister a manda nos bosan bai wes. Ke mi pasobra e ta di akuerdo ku e parti ei. Nos no ta di akuerdo ku e interpretashon. Di di gobièrnu i awe tardi nos tin un reunion huntu ku e sindikatonan e pa nos wak ki pasonan nos ta bai tuma kiko nos ta bai hasi. Pasobra awor aki klaramente bo ta mira ku loke gobièrnu ke hasi ta pone kòke riba riba distansha. Pasobra awor aki ta bo tin bai prosedé kontra gobièrnu ta bai dura masha largu mes. Ke mi prome ku bo haña un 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 kontesta satisfaktorio ta bai dura masha largu mes. I ta meskos ku e E kaso ku awor ki e abogado Evers tin pa e señora ta mesun kos. Ki gobièrnu ta hasiendo òf SVB tambe a hasi, e ta pidi dokumentonan, no ta dun'é. E tin ku entamá un kaso pa haña e dokumentonan. E táktikanan ei tambe ta pone tambe ku ta bai tarda promé ku e kaso bin dilanti. I si nan usa e mesun táktikanan ei ku nos ta nifiká ku ta bo ta tene nos na liña òf tene e e penshonadonan. Pasobra awor aki bo ta duna oumento. Bo ta duna hasta bonus bashí premio, pero e ta konta pa tur hende. E bashí premio ta. Nan ke duna na december bo nan ke duna ken nan ke duna bashí premio? Wak, no ku nan ke hasi, gobièrnu ke oumentá e penshun na yanüari ku 970, december ki bo ta haña bo bonus normal ku bo sa haña. Esei ta konta pa tur? Ta konta pa tur hende, si, si, ta konta pa tur hende ku ku anto e otro Gobièrnu ke duna un bashí premi, mi no sa ke montante ta ainda korekto, nan ta spekulá ku ta por ta ta 500 florin, anto pero esei ta bini solamente pa esnan ku tin e AOV so, ku ta kobra 862, ku ta haña toeslag tambe di SOW. Eseinan ta bay haña e e premi, e bonus ei eenmalig. Eenmalig, fin aña. No, gobièrnu bisa e ta purba pa fin aña huntu ku e otro bonus, pero si e no logra e ta bira pa yanüari. E bira pa yanüari. Kende si bo tin, si bo a traha anto bo tin un di dos penshun bo ta straf bo paso. Bo ta fo si. Bo straf e ta. Si. Si, pasobra bo tin un di dos penshun bo no ta haña bonus. Si. Kaminda ta tur hende a paga prima pa e mesun AOV semper ku nan a traha. Si. E mi ta. Lòs ku bo tin un di dos penshun si òf no, e trato mester ta igual tòg? Eigenlijk si. Eigenlijk si. Pero ya ta prerogativa di gobièrnu, so ta nan tin esaki plaka e no ta sali for di e fondo di SVB, e ta sali for di e e bo bisa di parti di SOW e ta sali. Anto si bo konta bon den nos pais tin mas o menos 30, 33 mil penshonado biba riba nos isla, pasobra tin biba na Boneiru, Hulanda etcetera, pero den nos pais na Kòrsou tin mas o menos 33 pa 35 mil penshonado. Anto esnan ku ta kobra e AOV so huntu ku e toeslag ta mas o menos 9500, eso es 10.000. Un tersera parti Ta grupo ta bai grandi. haña e grupo ei, Sí. anto e otro grupo no ta haña. No ta haña. Eigenlijk bo ta dividi e gruponan na Kòrsou. Si mi a komprende bo bon, ke men di lokual ku gobièrnu ke hasi ta entrante promé di yanüari awor duna un oumento, no indeksashon. Un oumento, si. Kaminda e AOV ta bai subi te ku 970. Si. Esei si ta bai konta pa tur hende. Tur hende, si. Si bo tin un penshon òf kuater penshon. E ta konta pa tur hende. E AOV ta bai konta pa tur hende. E oumento, kuantu por shento e ta? Segun mi a tende señor minister bisa e ta mas o menos 12% e prome aña y hasta puntr'é di unda el a saca e 12%, el a bisa gewoon el a wak cuanto cen gobierno tin awoki, cuanto gobierno por duna y nan a dicidi duna 12%. Loke loke informacion cu nos haña ta cu a bisa tambe di e dialogo nacional cu e Pèrdida di kompra ekumèniko, inflashon, pa tur e añanan ei e ku e penshonadonan a sufri ta mas o ménos 23%. Anto mi ta kere loke e gobièrnu ke hasi ta fasere awor aki 12 na 90 i si na 2026 a hasié 12%, 2027 5%, 2028 2%, ke men asina p'e yega na e 23% di e forsa di kompra ku e penshonadonan a pèrdè. Mi ta kere ta esei gobièrnu ke hasi. Anto, e men eigenlijk na duna aumento. Loke ta bon, pasobra pero nos a bisa ban parti e kosnan for e otro. Aumento ta bon bini dikon Gino? Kòrsou no ta e úniko pais den henter Reino Hulandes ku su penshon ta mas abou ku tur otro. Asta Boneiru tin mas tantu ku nos. Sint Maarten, Aruba, no? Hulanda di mes. Ke men nos ku tabata bisa ku e islanan ei tabata stroba nos, awor ku e islanan ei tin nan penshon ta muchu mas altu i nos a keda atras gewoon na ocho seis dos. Pues si ta oument'é gefaseerd p'e bira algu na drechi den futuro, mi ta aplaudí esei, ke men mi no ta kontra, mi ta aplaudí. Pero tin oumento, anto tin indexering, e lei di indexering. Konforme di lei. Konforme lei. Kumpli ku e lei tambe. I p'esei nos a bisa, ban kumpli ku e lei di indexering. I nos a sali, nos a bisa gobièrnu, parker oumento ban papia di indexering, pero aparentemente gobièrnu no ta di akuerdo ku nos, ta bisa nos e asuntu di indexering boso bai bring'é den na wes, ami ta sigui ku mi ku mi ku mi idea ku mi ta tin fe kuminsamentu mi ta sigui ku mi oumento. I ta esei awor ki a lo largo ta esei nos ta e gobièrnu a duna nos di komprendé awor. Oumento ta bai dor, indexering mi no tin tempu p'e koe awor, mi ta atendé indexering i mi no ta haña ku mi mester paga bos na indexering pasobra mi ta kere ku e e pida ku awor ku di bon ku e fondo haña awor òf e di bon ku kresementu ekonómiko tin mi ta us'é pa e temporada ku mi a Bo por bisa. Mester a kòrta den penshonnan pasobra. Ku mi no a kòrta. Ku mi no a kòrta. E pensamentu ei gobièrnu tin i nos ta bisa nos no ta di akuerdo ku e pensamentu ei. Tin un pais na mundu ku den covid a kòrta penshon? No, mi ta kere ku nunka minda teniendo kuenta ku hopi biaha ku ta riba e penshon ei hopi un parti di bo komunidat ta drai niun hende no ta pensa i mi ta kere politikamente esun ku kòrta den penshon ei politikamente e mes a mata su mes pasobra e grandinan lo no lo no ke mi sey lo no O tuma esei na danki p'e hecho ku bo ta kòrta den nan penshon. Den e promé añanan di Covid, segun mi, e ministernan ku nos tin awor aki e tempu ei nan tabata ta den parlamento den oposishon. Lo ta interesante pa wak kon nan reakshon tabata ta si e tempu ei lo a kòrta den penshon debí na Covid. Mi tin sigur ku nan lo manera nan ta tin kustumber di sende sende taya na kandela, bòltu kos, ke nan lo a pone Kòrsou ariba abou. Si bo bin ku e pensamentu so di kòrta penshon, dus mi ta kere niun hende lo no hinka tene su kabes pa bai bai tribi di bin ku un proposishon asina pa baha penshon. P'esei tambe no a mishi ku penshon i tene na kuenta ku e grandinan, por ehempel un grupo grandi den komunidat esei so nan tin komo entrada. Dus no por pensa mes pa baha penshon i bo por usa e argumento ei ku eigentlik bo mester a bai. Anto p'esei awor bo bo ke tuma e sèn ei pa kompensá loke bo a paga, e no ta gaat op. Dus e argumento ei mi no sa di ki manera gobièrnu ta biba ku e pensamentu, pasobra bo ta mira ku tantu e e e konsehero finansiero di gobièrnu komo e minister di finansa tin e koi duru duru tene. Anto mi sa eigenlijk pa lei ke koi tin tin un base, un base hurídiko, segun mi koi tin un base hurídiko. Kua lei ta ta pone esei? Na unda koi ta pone? Segun mi den lei di AOV koi ta pone nunka minda. Ke men pa tin pone si ku si e krese, ekonomia ekonomia krese ku bo ta adaptá e penshun na bai ariba. Pero tin nunka minda pone ku bo bai abou ku e penshun. Dus e parti ku e argumentashon tambe ku pasobra ta tin kresementu ekonómiko bo tin ku paga indeksashon. Anta awor bo ke usa indexacion p'e añanan e no ta bai, e no ta bai. E argumentacion ta hopi straño. Anto nos tin ku bai wak kiko ta nos pasonan kontra di e argumentacion. Si e pensiona e organisacion di pensionadonan dicidi di bai corte, gobierno ta wanta cu e aumento? No. Cu e ta ofrece? Esey ta tuma lugar? Si bai corte si of no, e aumento ta bai tuma lugar. E aumento bai door, si. E aumento bai door. Pero e ta yesi cu un batata cayente si dado caso I mi ta kere sigur esei sosodé, e señora i i nos tambe eventualmente si nos bai pone ku un kaso, ora si e kaso bai dilanti i nos gana e kaso, e ta hasi e ora ku e tin ku paga dos biaha, pasobra e tin ku paga loke e ta tin ku paga ya ku forsa retroaktivo, anto e tin el a paga kaba e oumentonan. E oumento, si. E pa kita e oumento bek e ora tampoco. No, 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 no. Si. E kos aki e ta tresiendo tòg un tiki, laga nos bisa, un divishon bou di penshonadonan ku ta bisa, ah bo ta nos ta bin haña oumento ke boso ta wòrdu boso kabes ku indeksashon. Sigur, sigur. Si? Asta asta promé ku nos bringa ku pa indeksashon ya kaba tambe e tabata e tabata biba pasobra ta ta usa e sentimentalismo pa Parti e gruponan den dos. Ey nan tin e bon caba, nan tin dos pension. Ke mende nan cu tin dos pension ta bringando ainda pa mas cen. Ke mende ta purba trece un division den den comunidad. Pero no ta bay pa bringa pa mas cen, ta bay ta bo tin un derecho. E ley ta papia claramente ki ora bo ta indexa, ki ora bo no ta indexa. Ta un derecho ta. Awor, den e caso di e otronan, esnan cu ta haya e AOV so cu e toeslag di SOW, Kada oumento ku nan haña, kada un chipi chipi ku nan haña, ta un adelanto pa nan. No ke mende, ku otro palabra, e grupo ei tambe si gobièrnu regalá e un tikichi, nan ta eens, nan ta tum'é mesora, ta komprendibel tambe. No, ken ku haña sèn awor aki na tum'é, pero e ora ei nan no ta keda para e ora riba e derechi ku nan ta tin, pero nan ta wak, bueno, ta gobièrnu ta oument'é pa mi aki, paki boso nan ta zùr dje tantu ei? Boso nan ta blow maha maha ku indexering? E gobièrnu a te duna nos oumento. Anto ora nan parti nan ta kontento ku e oumento, pero nan ta sigui riba e lucha di e indexering. I pa nos ta bai pa prinsipio, ta un derechi bo tin, mi ta bringa pa mi derechi. Bo komprendé? Pero e otronan, kada oumento ku nan haña ta bon. Anto awor ki ta esei tambe ta bin sosodé awor. Bo ta bin un divishon den un grupo. Den dos grupo den nos comunidad. Un grupo cu ta bisa bo si, ki boso ta ma, ata gobierno ta haci su trabao, el a duna nos aumento. El a priminti cu e ta sigui aumente tambe. Bo comprende? Nos ta haña un bonus tambe seca ho. Un algo extra, un bashi premio tambe seca. E ta cota bon bon. Ke mende pa ki boso ta worry? Anto, pero di otro banda, bo derecho riba indexering e ta wordo di parkeer. Pero e esun ku ta haña e e oumento, esun ku ta haña e chipi chipi tin kuné. No. Pasobra el a bai dilanti. Aña pa aña aki ta kaba bon p'e. Aña aki ta kaba ku dos bonus, no? Anto e ta e tin un speransa ku yanüari abri, su penshon a subi tambe. Subi tambe. Ke men ta p'e ta bon mensahe so. Si. Bon, pa nos tambe, pasobra laga nos ta franko, tur hende ta bai dilanti. E penshon ta oumentá pa nos tur. Bon, pero bo derecho bo di e indexering, kita para p'e. Anto riba di lo bo tin ku bai sigui bringa ei riba un otro plano. Pero awor ki mi ta sinti manera e koi ta bai wòrdu pushá den un huki tur esei, pasobra nan ta kontentu. Nan haña un oumento, nan haña bonus, nan haña un bashí premi, nan ta kontentu. Anto e parti di indexering, esei nos ta wak despues ai. Nos ta bai wak despues kon ta para. Ke men di si e sindikatonan, oh sorry, si e gruponan di penshonadonan ke sigui bring'é, nan sigui bring'é. Nos ta tende na su debido tempu. Pero awor aki nos ta bon, pasobra nos tin aumento y nos tin e bonus. E bonus. Anto e berdad e riba ba kue e Ba split. Ba parti e grupo den dos e ba split y e lucha pa indexering e ta bai bira e di dos plano e ora. Pasobra e prome plano ta ku baña e aumento. Baña e aumento. Anke hendenan ku tin dos penshun mes tambe segun mi e situashon di kosto di bida bira. Chino, a kosto di bida subi pa tur hende. Tur hende. Ora mi bai supermerkado, hende bisa abo, abo tin e prome unu, abo tin dos. E ta subi mesun kos. Pa tur hende. Ke mende tur kos ta subi pa tur hende mesun kos. Anto hopi bia esun ku tin dos penshun tambe aparte di esei ta yuda su yu, yuda su ñetonan, yuda, bon tur ta yuda. Esun otronan tambe ta yuda. Hopi bia mi bisa bo e penshonado tine bon. Pero mesun kos bo tin ku keda kumpli ku bo. Partinan obligatorio di bo kas, pero bo tin ku kumpli ku bo famianan tambe ku otro. I bo ta yuda, kaminda bo por yuda bo ta yuda. Bo komprendé? I e di dos, echo ku bo tin dos penshon no ta traba traba e penshon. Traba traba e penshon. No ta un regalo bo a haña. No, no ta un privilegio ku bo ta tin ku otro no tin. Echo ku mi tin dos penshon no ta un krimen. No. Anto e di dos penshon ei tambe si bo wak kon a kambia e sistema di penshon di, por ejemplo ku awor ki APC. Bo mester el a bira, el a bin prome ku franchise, despues ku e middelloonregeling, a bin ku tur e e koi tambe, ta e penshun ke ta ta binti, trinta aña pasá, El a kambia, el a kambia, e tambe a bira a kome den dje. Sigur, sigur, sigur. A kome den dje, ke men di, ta mirando ku e oumento di kosto di bida, asta esun ku por ehempel a traha komo ambtenaar i tin un di dos penshun huntu ku e AOV, nan tambe tene segun mi ba segun mi ta komprende di un par di penshonado kos no ta fasil. No, bèrdat, bèrdat, bèrdat. E penshonado en general na Kòrsou tene, en general tur penshonado tene basta basta ferfelu bo por bisa. Aparte di ku e penshun Hopi bia no ta yega. Tin tin pensionadonan ku ta biba den situashonnan hopi ferfeldu. Si bo wak e na bon den nos pais. Sí. Awe ta bai papia, awe tardi ta bai wak si ta entamá kaso si of no, pero e ta un idea ku ta join e kaso ku ta andando kaba? Mi no sa ke Esei ta posibel? A bin e sugerensia ei, manera bo ta papia riba den den pueblo, no? Anto a bin e sugerensia una bes ku e señora ta Bezig, e señor, sorry, e abogado Evers ta bezig, join e, ke mende bo stan join e, do a parse dun'é mas forsa pa e tuma e kaso kontra gobièrnu. Tin ku papi'é, awe tardi nos ta bai papia, mi no sa ta mayoria ta nos ta kòmbersá, wak dialogá, anteori nos ta wak yori kiko ta e pasonan. Awe ta bisa ta un manera bo por hasié. Pasobra pa bo mes bo sta banda dje bo tambe bay pone un otro caso ke mende ta do y ke ta bo ta pidiendo mesun cos ku e ta pidiendo por ta miho cos ta pa bo uni forsa anto bay bay bringa pa e derecho ey hunto. Ta cos di contempla y mi por bisa cu ta esey ta bay sosode pero e ta un idea cu bo bisa simpatico cu bo por biba cune pero ya ora nos yega reunion awetari nos ta wak kico ta e siguiente paso cu nos ta bay tuma. Despues di e reunion di djabièrnè tabata e intencion tambe pa e pensionadonan pidi un reunion cu Conseho di Minister mirando cu den e reunion e manera bo a splica Wimbert cu e ministernan no ta tey. A papia atrobe cu a papia cu conseheronan, medewerker. E peticion pa papia cu Conseho di Minister ey el a sali caba of tambe ta algo cu tin cu tuma un decision? Final riba djei. E tin e karta mester a traha awe meinta, ku meni nos a bisa ku djaluna ta traha e karta pa hasi petishon, pero atrobe den e reunion di awe tardi tin ku evaluá si ta bale la pena pidi un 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 reunion ku Raad van Minister pasobra. Si bo kuminsá, si bo disidí entamá un kaso por ehèmpel, gobièrnu ta bisa bo ta entamá kaso, laga nos para e kaso. Ta uno, i di dos Minister Cooper Claramente a duna su punto di bista tegenover di e parti ei. Y ora bo yega den Raad van Minister, mesun Minister Cooper bo ta haña atrobe y otronan ta sinta tende, pero ta Minister di Finanzas tin cu dicidi riba e asunto. Y si el a tuma un posicion asina aki, mi ta kere maske cuanto reunion bo pidi den den Ministerraad, den Conseho di Minister, ta tanto bal pasobra el a tuma su posicion caba. Ke men di esey nos a nos a bisa nos ta bay haci. Promé ku e deklarashonnan ku señor Cooper a hasi na radio djasabra ke men di. El a papia esei den e reunion ku. No, e no ta tei den e reunion di djabièrnè. Pero promé ku den un reunion promé si e ta tei. E ta tei, si. El a trese e mesun kosnan ei durante den e reunion òf ta na radio bo sa bin komprendé? No, no, wak. Ora ku djamars ora nos ta tei, e konsehero di minister finansiero a duna henter un presentashon. E prome ora di e reunion a bai riba e parti duna e presentacion. Anto nan a en berdad a presenta tur e proposicion di aumento aki. Pero nos a bisa nan elegantemente, cu tur respet, great cu bo ta haci esaki pa futuro, pero nos a bin pa papia tocante di indexering. Dus en berdad djamars Señor Jackson a presenta, a duna un presentatie over di e parti di e cifranan ei. Pero henter e splicacion cu fundamentalmente gobierno tin un problema cu e ley, No. E cu a bin dilanti di e forma ei? No, no. E parti awor cu el a bin, loke a bin dilanti duidelijk djabasabra ei tabata interpretacion di ley cu gobierno ta mira e diferente. Esei no a bini djamars. Pasobra si ta ta asina no ta tin sentido pa pa tene esun di djabièrnè. Bo komprendé? Dan ta awor aki na radio lo bisa duidelijk ku ya, bosan ke bai korte, bai korte. Ke men di einan e mensahe bin duidelijk, mi no ta mi no ta di akuerdo pa duna bosan indexering. Dikon? Pasobra djamars nos a ke men dia nos a wèlga e djabièrnè promé ya, e promé djabièrnè, nos haña un karta serka minister Señora Charetti America Francisco. Correcto. De eiden tin pone cu gobierno of e minister di SOE ta reconoce nos derecho riba indexering y ta dispuesto pa paga. No, pero nos tin cu atende cu e minister di Finanzas si ora e con ta paga. Anta pesey e despues di e reunion di djamars nos a pidi, no, den e reunion djamars ora na final di e reunion nos a bisa nos ke un vervolg cu ta djabierne. Anto einan nos ke sifras. Nos ke pa SVB trese sifras. Minister di Finansa tambe bin ku un proposishon trese sifra kuantu e indexering mester ta. Ke bastante ainda no tin un kalkulashon di tin un kalkulashon di kuantu indexering ta supos ta ku forsa retroaktivo ta kuantu tin ku paga kuantu kuantu ta bai bira e ora pa lona sifranan ei ta ei? Si, nos tin un kalkulashon. Pero nos kier a kompará nos kalkulashon ku esun di SVB ku nos ta riba mesun mesun liña ei. Ken di penshonadonan tin un kalkulashon ku nan mes a laga hasi, Sí. no un ofisial di gobièrnu No di gobièrnu. di SVB. Nunka nos no haña esei. Ok. Anterior ei nos a bisa pasobra ke pasa, e minister anterior di finansas a laga un komishon, bo ta kòrda a instalá un komishon speshal huntu ku SVB, kendenan di finansas, anto e e komishon ei a traha diferente senario. Si paga esnan na Kòrsou so, si paga esnan tur hende, si paga laga esnan di Hulanda afó etcetera, kuantu lo tin ku bira. Ke men tur e senarionan e gobièrnu bai. Ke men di bo ta tin intenshon òf bo kier a mira pa bo mes tambe di kuantu sèn nos ta papiando si bo paga indexering. Anto bo tin e e e informashon ei, pero nos no tine komo penshonadonan. Nos bisa kompartié ku nos. E komishon ta kla ku su trabou, el a duna minister di finansa kompartié ku nos. Anto e ora ei nos a pidi a SVB ora ei pa djabièrnè trese e sifrasnan pa nos, pa nos tende di nan boka mes, ke mende di di SVB plus gobièrnu, kiko e kalkulashon ta pa e indexering. Te einan nos ta ta. Anto ora nos a pensa ku djabièrnè nos ta haña sifrasnan mira, loke nos a haña ta e mesun kos awor ke atrobe di e oumento i nos a bisa e konsehero di minister, ora bo nos a bisa bia pasá nos ta bai den e direkshon ei. Nos ke bai den otro direkshon ya. Anto SVB boso a trese e informashonnan pa nos. SVB a bisa no, nan por duna nos e informashonnan finansiero pasobra nan ta pendiente di e kaso. Bo komprondé? Den korte, si. Den korte. Anto einan nos di no, hou tot op. Nos a bin pa tende pa haña sifrasnan pa papia over di ki dia ta paga, kon ta paga, pero nos ta haña nos ku un otro senario ku men gobièrnu a keda mesun kos. Ta esei mi ta bai, ta esei mi ta bai. Pero no ku e palabranan stret manera señor Cooper a bisa djasabra na radio. Pasobra ora e djasabra na radio, e ora ei nos ta tende stret tende ke nos no ta kere den pago di indexering, nos no ta paga pa sa indexering. Pasobra ora gobièrnu a mira kuantu, di kuantu sèn nos ta papiando, ta p'esei el a laga e komishon hasi kalkulashon. Anto, bèrdat e klap ei, e fondo no tin e sèn ei, ta gobièrnu tin ku saka e sèn. Anto mi ta kere gobièrnu no ke bai den e direkshon pa saka e sèn ei. Simplemente e no ke bisa nos flèt ku mi no tin e sèn ei pa paga bosan, so ta esei ta e kos. Mi no tin e sèn ei pa paga indexering, mi ta sigui ku mi wega, òf mi no mi wega, mi ta sigui ku mi plannan ku mi ta tin, ku mi ta ku mi ta duna oumento. Pasobra no lubida e minister di finansas promé ku promé ke baha a bisa ke ta tin 30 miyon reservá pa oumento. I ta esei nan ta bin usa. Sa pa paga e oumento awor aki. Pa paga e oumento awor aki. Bo comprende? Ta esei nan ta Pero den oumento bo no ta haña e forsa retroaktivo. No. Konforme indeksashon di lei. No. Ke mende nan ta parkera e kuenta indeksering. Si. Anto nan ta duna gewoon loke nan ta tin e dia asi ku den oumento djaki bai ariba. Awor konforme kalkulashon di penshonadonan e oumento e ta bini e ta ekivalente na e indeksashon? No. Nos no ta papia di forsa retroaktivo, eigenlijk konforme lei lo bo tin ku hay un parti retroaktivo ku bo ta haña bo ta haña un suma grandi pasobra tantu luna mi no a paga bo tantu sèn. Si, i kuater aña largu. Kuater aña largu, si, esei mi tin ku paga bo tur esun forsa retroaktivo, bam, meskos ku ambtenarnan a haña despues di covid, pero Despues tambe e e penshun ta bai para na un nivel a base di e indeksashon. Sigur. E kos ei e ta ekivalente e oumento e ta mas òf ménos ku e indeksashon? E ta ménos, e ta ménos pasobra kòrda ku a kalkulá ku ora ku bo kabi paga tur e indekseringnan ei mas o ménos e e. Penshun lo bai bai para na 1100, 1050, 1100, etcetera. Awor aki loke bo ta haña ta 970. Despues bo ta haña e 4% seka, ku ta e ta bira e ora e ta bira 1050. Tiki tiki bo ta kana yega na dje si. Bo komprende? Pero loke gobièrnu a sali fo'i dje mi ta kere ta e Hecho ku gobièrnu mes tabata bisa durante e presentashonnan ku e penshonado su kor su forsa di kompra a bai atras ku 23%. Ya, si. Anteori, Manera bo a splika hopi. Si, anteori loke ta ke hasi ta e ta moch'é pida pida e ta na bo 12 awor na bo kuater despues na bo kuater pa bo te ora bo yega e Pero e parti ei. Pero I den i próximo, minister a pero bisa den próximo tres, kuater añanan e forsa di kompra ta sigui bai atras. Loke e minister a bisa klaramente ku e no mara e 12% ei na nada. Gewoon ta loke tin awor aki. Loke por duna, el bisa loke tin awor e ta duna. Ke men di e ta mar'é ku ta na inflashon di tantu por shento, e ta mar'é na indeksashon ni nada. El a manda gewoon loke gobièrnu tin den kaha ke por duna awor aki, esei gobièrnu ta duna awor. I asina el a el a el a splika eigenlijk loke mi a tende via di radio. Wimbert, Los for di oumentá, indeksá, ke men di haña mas na entrada, por por kanda un kaminda tambe di Ba e peso pa e penshonado. Ken sierto gastunan. Por pensa manera awor ki ya kaba laga nos bisa Selikor den afvalstoffenbelasting e ta kobra si bo ta penshonado bo ta paga algu menos ku ku un hende normal trahando. Un hende no penshonado normal, un hende no penshonado trahando. Bo por pensa tambe por ehempel tarifanan sosial, awa koriente etcetera. Tin kosnan ku penshonadonan ta kanando pa lo bisa tambe pa hiba e peso di gastu pa penshonadonan. Amo nos a kumpli henter nos henter nos aña henter nos bida nos a kumpli kaba nos a seis sinku por Ba un tiki e peso di gastu ta kanando tambe den sierto áreanan? Mi ta na bo hopi rason, Gino, bèrdat, pasobra nos ta blo wak e senso, pero ora bo subi e sen aki banda, e kuminda tambe ta subi e banda, e otro kos tambe ta subi, ke mi ta na akinan, pero e ta subi e banda trobe pau. Bon ta bèrdat si e penshonadonan por haña sierto tarifanan sosial mas barata pa nan i tambe kosnan, fasilidatnan pa e penshonado. Mi ta na bo un ehèmpel, OZB. Onroerendezaakbelasting ta dal e pensionadonan masha duro mes. Tin plannan pa baha e OZB, pero te ainda gobierno ke ke dal e paso ey. Baha e OZB, bo ta alivia e pensionado, pasobra el a paga tur su tempo, 30, 40 aña ke el a traha, awor aki ku e ta pensionado, ay el a traha su kas, el a probecha traha su kas, awor aki ke e ta pensionado, Ku su sèn a baha na 70%, ainda e tin ku paga un OZB masha altu mes. Ke men dikon bo no ta baha e e onroerendezaakbelasting ku ta un dje puntonan. Asina tin mas kosnan ku bo por duna òf introdusí tarifanan sosial pa penshonadonan. Mo a bini ku un plan pero esei no ta di upa, por ehèmpel pa tur penshonado na Kòrsou, transporte públiko. Sí, tambe, korekto. No? Asié, ma asié por nada. Ama mira, por ehempel, na Canada, tur tur eh, tur uh, pensionado mm -hmm. ta bin gewoon ku nan cédula, nan ta pasa ta drenta transporte público gratis. Mm -hmm. Aki nan gobierno explica ku no por ser completamente gratis, e gobierno hacía un florin. Loke ta bon. Ke mende esei e kosnan asina ta aliviá e bida di e pensionado. Mm -hmm. Dus enkel e transporte público ku awor aki ku pensionado nan ta paga un florin, E tin ku keda, gobièrnu a keda ke ta bai evalu'é na fin di aña aki pa wak si e ta sigui ku e proyekto ei. Mi ta spera ku gobièrnu sigui kuné tambe. Anto esei ta unu, transporte públiko mas barata pa e penshonado, belasting, baha sierto belastingnan pa por ta tin paisnan ku entrada ku impuesto riba entrada, inkomstenbelasting, tin paisnan ku no ta kobra penshonado. Juist. No, anto cierto cu facilidadnan. Bo tin cu bay pensa tambe awor cu si bay subi pensioen cu e pensionado no ta, su entrada na pensioen no ta bay yega e e e E grens. E grens, inkomen grens cu ta cuminsa cobra e impuesto. Tur esey nan tin cu bay, tambe tin bay wak. Mi ta kere gobierno ta adapte, pasobra bia pasa ora cu minister di finansa señor Silvani a aumenta e pida pa pa e di SOA. Si. Ora kende nan yega e grens ey, el a el a hisa e grens un tiki. Mi ta kere awor aki nan tambe nan ta bay hisa e grens. Di manera kende nan ta ya nan ta paga belasting. E parti ei mi ta spera ku nan ta handle e tambe mas lihe posibel. Pero bèrdat e hende grandi den nos pais mester haña sierto fasilidatnan. Belasting por ehèmpel ta unu, e transporte públiko mi ta kai di ripitishon, pero tin mas fasilidatnan ku bo por duna pa hende grandi. Meskos ku ora bo bai futbòl e esnan ariba. 60 plus ta paga tarifa di mucha. Sí. Sierto kamindanan mas tambe. Tambe. Mester tin e parti ei pa e penshonado por sintié Sí. ke tin un bida digno. Sí. I bo por keda oprimí e penshonado. Mi ta sinti ku hopi bia e penshonado awor ku el a bira grandi en bes di haña sierto fasilidatnan pa e bida biba, nos ta mira manera e baka di lechi ku ta buska modo di melk, buska modo di saka mas tantu ku for di e penshonado. Esei sí mester kambia, anto nos mester biba mas un komunidat ku e mente pa fasilitá nos hende grandinan. Nos seniornan sòru pa trata nan bon, ku nan por biba bon, un bida digno den nos pais. Esei nos tin ku sòru p'e. Wember, por último, promé ku nos terminá, bo tabata ta parlamentario tambe. Bo tin bo bo tin tiki eksperensha i bo pensamentunan mi ta kere riba gobernashon di e pais, funshonamentu di parlamento, sali pa derecho di siudadanonan. Kon bo ta haña e situashon awor aki na Kòrsou pa loke ta trata e lokual mi a kaba di bisa ei? Bo ta tende nan? Bo sa ku bo tin parlamentario? Bo ta tende nan? Aparte di dos tres ku ta papia na radio, ku ta bin ku ideanan, ku ta bin ku plannan, aparte di en ke unga politica. Pero apenas bo ta tende algo di nos parlamentarionan. Un kaso manera escondi indexer aki etcetera, bo a tende niun parlamentario sali papia. Nos tin Di e bintiunnan, segun mi ta kuater ota sinku nos ta tende konstantemente na radio òf na televishon. E otronan bo no ta kòrda me ku nan ta parlamentario. Bo no ta tende nan, ni den parlamento mes bo no tende nan papia te pa nan duna deklarashon aki afó. Ke mende ami ta kere ke nos parlamentarionan mester ta mas dinámiko, mas sali ègt na defensa di e komunidat i no na e protekshon di partido. Pasobra mi ta sinti manera nos parlamentarionan ta mas loyal n'e partido, n'e partidonan ku nan ta loyal na e komunidat. En bes di sali pa defensa di e komunidat, bin ku ideanan, bin ku leinan, trese puntonan di interes pa komunidat. Pero bo no ta tende nada, bo no ta tende nada di parlamento, mene un soño. No, mi no ta bisa nada pa mi ka ñami den problema ku partido. Mi no ta papia nada pa mi a ñami den problema ku partido. Ke men di un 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 maneho ku en bes di e parlamentonan kontrolá gobièrnu, gobièrnu tin e parlamentonan dominá kompleto. Ku nan no ta tribi ni di bisa algu ku ku por kai manera kontra di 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 loke nan partido tin planeá òf loke nan gobièrnu tin planeá. I ta di lamentá. Pasobra nos parlamento, no parlamento mester controla gobierno, pero awor no tin control di gobierno. Ta un parlamento sumiso cu ta bay loke e regimen bisa ta esey nos ta nos ta aplica. Ke meni bo ta sinti cu e parlamentarionan ta defendiendo e interes di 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 pueblo. Anto esey ta di lamenta. Dus eigenlijk e parlamento mester ta mas activo den den mi bista, mas participe den e e gobernamento di nos pais. Loke bo no ta sinti awor, anto ta jammer. Pasobra mi ta bisa awor ke tin un chèns di oro. Pa kolmo, bo tin e mayoria kompleto. Ke men si bo bin ku ideanan, proposishonnan, no, kambionan na bienestar di komunidat, e kos ta supos di pasa wall to wall. E tin pasa wall to wall, pero mi no ta tende nada, mi no ta bin niun idea, niun kambio, niun proposishon. No, anto ta di lamentá. Checks and balances nan ta ei. No tin check and balance. E parlamento tin miedu di e gobièrnu. Ku mester ta kontrali. No miedu den sentido di miedu, pero tambe ta kontrolá bo. Si bo mester ta hepa, mi tin ku hasi mi kos na drechi. Mi tin ku hasi mi trabou na drechi. Drechi pasobra tin un parlamento skèrpi nan. Si, mi tin un parlamento skèrpi, mi ta hasi pregunta, mi ta mi ta bin ku kambionan. Pero bo ta tene un parlamento kasi morto, bo no tene nada mes. Wimber, mi kere yama bo danki di tabata huntu ku nos. Un plaser. Mi ta desea bo tambe forsa den tur e retonan ku tin na kaminda. Anto hendenan tin ku realisá tambe ku e lokual ku e penshonadonan ta lucha p'e awe ta konta pa esunnan tambe ku ta mas hóben awor aki ku mañan tin ku bai kobra penshon. I simplemente loke nos ta pidiendo, bringa nos ke bringa, nos ta pone derechi, ta un derechi, ta lei e kos ta, ke mende e ta pone den lei. Anto spliká mi awor oke bo ta bisa mi no pero bo no ta eens ku e lei òf bo no ta interpretá e lei otro ta un manera tin pa interpretá lei. Lei ta lei. Anto awor aki nos spera kiko ta e siguiente pasonan ku nos ta bai tuma pa e lucha pa nos haña derecho di e indeksashon. Danki di aseptá nos invitashon. Un plaser. I asina nos a yega na final di otro Tres Ora ku Gino. Awe nos ta tin komo invitado Wimbert Hato, eks parlamentario, eks ambtenaar. Ta vicepresidente di Organisashon di Pensionado UPA i nos a kombersá kuné riba henter e último desaroyonan di e situashon di AOV. Danki di tabata huntu ku nos i te na un otro okashon.